Ceruszka. Wiecie, większością szpasowne cufale przytrafiają mi się kej wleza, kaj się do kaczmy albo biersztuby na laga i piwo. Łamża lecy kiedy do jednego szynku na naszej krojczce, kaj sztyc gości jeden istny manek mianowany Dziamblik. Jeści już też, tak jak i ona, pędzyje, ale łostał do teroska fyrniokiem. Fresa Monikę 7 grzechów głównych, sztyc też słepie piwo i gorzoła, no chyba przed pędzeją to i na pomp. Pomogło gospodskiemu, bez cołki dzień mu się pychol nie zabierał. Napasztuje wszystkich, każdemu poradzi przysrać, chociaż mieni się przy tymu i że jest taki kocender i szpacownik. Wlozek do tego szynku łańskiego tydnia łopszczalował się, jak to mam we zwykłu, piwo i ku temu grytmisty achtlik, a z kuli tego, co mają mnie tam za jakiegoś mądroka zrobiło, toż też przy każdej swadzie zwracałem się do mnie, co by ich odsolić. W ten czas było deczko inaczej. Manek albo nie miał pieniędzy, albo gospodski zakazał mu szynkować piwo dosik i że siedział blank cicho i rozwiązywał krojcula. Ja się po lekuśku szlukał ta moja laga, aż włoros Manek spytał dzisiaj mnie: Panoczku Eugen, a może by mi żytniecie, jako ci to ta była ta cera tego gospodarza i gospodyni? Ludzie, miałoby pieron szczelu sztopło ci mnie, no dziura we Filipie, bez pora okamżyków, bez moja palica przerajtowało tysiące myśli. Też procko próbowałeś pomiarkować, kim są ten gospodarz, ta gospodyni, co tyż to mogę być? Pierwszy myślunek? Chłopi Rejmonta. Generalnie jakieś geschichty o chłopach, pampuniach, bambrach. Ojen, pozbieraj myślunek, pokoż, co nie darmo cię mają za mądroka, wykosz się jaką wiedzą. No ale trzeba się jakoś gretować. Można jako podpowiedź by się przydała. Manek, a o jako ci geschichta idzie? O jaki utwór ci się rozłazi? Pytam się pawecznie. Ludzie, jego odpowiedź sprawdziła i że szynkierce ty wyforsknął bez kichol. Stary hajna gołębiosz wnet by łyknął swój achtik, a mnie chnetki by mu ze gęby wyfuknął gebis. No, panie Eugen, bo ja nie pamiętam genau jak to leciało, wiecie, ele dudki, gospodarz malutki, gospodyni, pukla to, a Ceruszka, no i razinku nie poradza się wspomnieć, jako była ta Cerzycka jej, panie Eugen. Wspominał kamratów Eugen z